Kardom donmarlitum. Ilitum kadokave ta theklonglo pen kadokave ta chinilo, Karbi atum ke Karbi hijan si chi-un chot. Karbi hijan pule hem chedamtak mane aphan santhor ketheng kechok kartep. Karbi hijan pule komat aphan boreng avarsai mate sakuri kangthan. Karbi hijan pulote press meet ke kolche jeng ron lamvoi kipi lapen komat aphan third degree katorchar tangho lapen meme henono kapinremji. Sita pini Bengali samaj atum pini Karbi akhei aphan langphlot. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council kachari a CEM akehai aphan pini langphlot la-an lampi lapen Karbi akhei aphan nanglangphlot lam kaningje abangke pini BJP kachari along kedobom IT cell punoi BJP along kedo Karbi atum pini lamthe si pithekthe lapen ningje haihe. BJP along kedobom mate BJP atum kapangreng agunda atum pini konatlo kekat-et ke. Pini BJP along kedobom BJP atum kapangreng agunda atum pini pi apot lamthe si ningje haihe lapen thakthekthe ke. Pini BJP along kedo lapen BJP atum kapangreng agunda atum komantu si Karbi aphan kether kehap lapen Karbi atum athengno jakong horang chepaklang ason, halaso Bengali samaj atum athengno jakong horang chepaklangpo. Lasi jongsi labangso Bengali samaj aphan alanglitum lamvoi pithekthe lapen chedan thekthe lapen kangtang kangsak chepaklang thekthe pule Karbi athengno abang ta, Karbi hijan athengno abang lapuson kangtang kangsak lapen lamvoi kachipi halaso abang ta nanglitum chepaklangri. Lasi jasemet pet jongsi ahok ha kangtang kangsak chepaklangji pulote non apor lamvoi kipi ni kenangsot nei, halaso apor lamvoi kipi nanglitum hala abang le chepaklangji.